All right. Good evening, everyone. How are you? How are you today? Good evening. Good. Good evening. Right. So everyone's here. So I've got some paper that you sent me. Okay, that's a lot of writing paragraph, right? A lot of position with separate paragraph. Yeah. And then some paragraphs are quite long. It's long. And then we still have to have some correction with sentences. Okay. Okay, so we have done two topics, right? So today's topics is modifiers. Modifier is like when we construct a sentence constructions, that modifier is important. Okay, so now I'm going to start with the topic. So are you ready? Can we start now? Yes, we are ready. Okay, so according to the syllabus, this is the third topic. So you remember the first topic? Yes. Second topic, all right. Second topic was the compositions, right? Writing different kinds of compositions. So this one is modifiers. So modifier is how are you going to make the sentence, the better sentence. Now it's not paragraph, it is like better sentence with the clauses, phrases, and the words. So here we call it modifier. So modifier, what's modifier? In Myanmar, we can call a two pupil or with data or you make it better one. All right, so we call it modifier. So in the modifier here, I'm going to explain there are 5 subtopics: modifiers, pre-modifier, post-modifier, adjectives and adverbs to use in the as a modifier, and restrictive and non-restrictive clauses as a modifier, and participle as modifier. So all of these are 1 to 6. But in the syllabus, I just give only restrictive, adjective, adverbs, and restrictive and non-restrictive clauses and participle. But to know this thing, you have to know it's in order. Same like not modify, pre-modify, so to post-modify, so now to and now your adjective, kriya, no. Kriya Vididana and then Nama Vididana adverb. Kriya Vididana adjective, Kriya Vididana adverb, Nama Vididana, right? So we have to use this thing. And restrictive clause and non-restricted, no? Oh, look at them, machine look at the clause, such as soup lady, and non-restrictive clauses. Extra additional information will be the sajam neshi, blue less, and participle to that. Participants là interested, interesting, ed ing tông nên nhà mà participle one nó the two you know the two temporary verb 2 verb 3 like 3 and verb ing, so we call participle verb. Rồi đi trong như nè ông dân nè modifier kuna Hotani Maniari oh Pikera Patonga, Sajao the Chuye, Napi Sabai composition, every composition Pula de Kama, Kuye like the Sajonga, Hotani Pure Time, unity of sentence, the or tense system, I know you care no, and the Kuchin zero Akonopian, Yolo Chimishi de Bono, Dame Aku Eri Sabai Chiniti, Manata modifier, Kuye Sabai Tema, Ubalo modifier or Tonwale. We let it pull like this by the tema compositions, the tema longer modifiers, the Hare, the Choga pre modifier let them hare, post modifier let them hare, adjective adverb, let them hare, and that we made restrictive clause and non restrictive clause go out, don't not think machine they were not, and participle don't not let read it, these are by put it tema or not, the Gono put it tema. Okay, so and the first thing is I'm going to share you, it's about modifier. The modifiers là ballet no,
modifiers ကဘာလို့လို့ရလဲဆိုတော့ဒီမှာဖြစ်တယ်လဲဆို it can be adjective လည်းဖြစ်နိုင်တယ် adjective ဆိုတာဘောနော် hungry တို့ beautiful တို့လှပတော့ဒါလေးတွေဟုတ်တယ်နော် adjective လည်းဖြစ်နိုင်တယ် adverb လည်းဖြစ်တယ် a word စကားလုံးတစ်လုံးလည်းဖြစ်တယ် a phrase ဆိုစကားစုနှလုံးထပ်ပို့တဲ့စကားလုံးတွေကိုစကားစုလို့ခေါ်တယ် clause ကဘာလဲ clause က subject ပါတယ် verb ပါတယ် over နော် word to phrase ဆို clause တို့ခါကြလေကျမတို့ကဟို1ပါပေါ့နော်ပြီးခဲ့တဲ့ semester တုန်းကတော့အကုန်လုံးသင်သွားတော့ပေါ့နော် word ကဘာလဲ phrase ကဘာလဲ clauses ကဘာလဲ word ဆိုတာတစ်လုံးထဲပဲပေါ့နော် beautiful တစ်လုံးထဲပဲ phrase က beautiful girl ဆိုတော့ beautiful girl သုံးလုံးဆိုရင်phrase ဖြစ်သွားတော့ပေါ့နော် and she's a beautiful girl so subject verb adjective subject verb တို့အကုန်ပါလာတယ်ဆိုရင် clause လို့ခေါ်တာဆိုတော့အဲ့ဒီ subject တို့ phrase တို့ clauses ခါကျတော့ပြီးခဲ့တဲ့အခေါက်တုန်းကI think art 1မှာပေါ့နော် comment art 1မှာတော့တစ်ခေါက်တင်ပြီးသွားပြီပေါ့နော်အဲစကားလုံးတစ်လုံးထပ်ပို့တာကို phrase ပြီးတော့ subject ရောပါတယ် verb ရောပါတယ် complete idea ပါတယ်ဟာကို clause လို့ခေါ်တာပေါ့ okay ဒီ modifier သုံးတဲ့နေရာမှာ adjective လည်းဖြစ်နိုင်တယ် adverb word phrase clause တွေမှာလည်းအကုန်သုံးတယ်ပေါ့နော် modifier ကိုသုံးလို့ရတယ်နောက်ပြီးတော့ဖြစ်နိုင်တယ် act as an adjective or adverb in every cases ပေါ့စာကြောင်းတိုင်းမှာသူကဘာအနေနဲ့အသုံးပြုတယ်လဲဆိုတော့ဘာအနေနဲ့လှုပ်ရှားတယ်လဲဆိုတော့ adjective အနေနဲ့လှုပ်ရှားတယ် adverb အနေနဲ့လှုပ်ရှားတယ်ပေါ့နော်နောက်ပြီးတော့ adds information to another elements of the sentence တခြားစာကြောင်းတစ်ကြောင်းရဲ့အစိတ်အပိုင်းပေါ့တခြားအစိတ်အပိုင်းတွေကိုသူဘာလုပ်ပေးလဲဆိုတော့သတင်းတွေနောက်ထပ်ပို့ပြီးတော့အတိတ်ပဲပို့ပြီးပြည့်စုံအောင်သူက adds ပေါင်းထည့်ပေးတာပေါ့နော် adds information ဒီဟာက modifier လို့ခေါ်တယ်။နောက်ပြီး describe a noun or a pronoun noun နဲ့ pronoun ကိုဖော်ပြပေးတယ်။ဥပမာဆို noun ဆို student a student ဟုတ်တယ်နော်။အဲ့လိုဘယ်လို student မျိုးလဲ an intelligent student ဆိုပြီးတော့ intelligent က modifier ဖြစ်သွားတယ်။ adjective နဲ့သုံးတာဟုတ်ပြီနော်။နောက်ပြီးတော့ pronoun အနေနဲ့လည်းသုံးတယ်။ pronoun လည်းသုံးတယ်pronoun တက်လည်း describe လုပ်လို့ရတယ်။ noun တွေမှာလည်းသုံးတယ်အဲ့ဒီ modifier ဆိုတဲ့စကားလုံးတွေကပေါ့နော်။ Now, give information about another words in the same sentence. So, the down tema, sakalong not at sakaloni, and not information tap beta, no, pubi pipi, so I'll tap your tape here. A kunarong she is a student who don't know yare, that she is an intelligent student, and I'm going she study in the class. Then she study, now she studies, well တမျိုးလေးတွေပေါ့နော်ဒါဆို information အသစ်ကိုထပ်ပြီးတော့အသစ်တော့မဟုတ်ဘူးထပ်ပြီးဖြည့်ထည့်ပေးတာစာကြောင်းတစ်ကြောင်းကိုပို့ပြီးပြည့်စုံပြီးတော့အတိတ်ပဲဖွင့်ဆိုချက်ကရှင်းလင်းအောင်နောက်ထပ်အထူးပြုတဲ့စကားလုံးတွေအားလုံးကို modifiers လို့ခေါ်တယ် so this is modifier what is modifier ဆိုတော့ခုနပြောတဲ့ modifier ကကရိယာလည်းဖြစ်နိုင်တယ်နမဝိသေသနာလည်းဖြစ်နိုင်တယ်ကရိယာဝိသေသနာဖြစ်နိုင်တယ်စကားလုံးတစ်လုံးလည်းဖြစ်နိုင်တယ်စကားစုကို modifier လို့ modify နိုင်တယ် clause phrase clause တစ်ခုလုံးကိုလည်းဖြစ်နိုင်တယ်ပေါ့နော်နောက်ပြီးတော့ဘာအနေနဲ့သုံးတယ်လဲဆိုတော့ဘယ်အကြောင်းအရာမဆိုသူက adjective 或 adverb အနေနဲ့လည်းသုံးတာများတယ်နောက်ပြီးတော့စာကြောင်းတစ်ကြောင်းမှာစာကြောင်းတစ်ကြောင်းထဲမှာရှိတဲ့ဟိုစလုံးအစိတ်အပိုင်းလေးတွေကိုနောက်ထပ် information ကပို့ပြီးရုပ်လုံးပေါ်အောင်ပို့ပြီးတော့အဓိပ္ပာယ်ရှိအောင်ပို့ပြီးတော့ဟို meaningful ပေါ့နော် meaningful ဖြစ်သွားအောင်ပြီးတော့စိတ်ဝင်စားစရာကောင်းအောင်ထပ်ထည့်ပေးတဲ့စကားလုံးကို modifier ပြီးတော့အဲ့ဒီစကားလုံးကဘဒုကိုအများတော့အဖြစ်ဘဒုကိုဖော်ပြပေးတယ်လဲဆို noun တို့ pronoun တို့ကိုအဓိကသုံးပေးတာပေါ့နော်ဒီနှစ်ခုကိုသုံးပေးတဲ့ဒီ modifier ကပြီးတော့အဲ့ဒီ modifiers ကဘာလုပ်တယ်လဲဆိုတော့ gives information about another word in the same sentence တကြောင်ထဲမှာရှိတဲ့စာကြောင်းတကြောင်ထဲမှာရှိတဲ့စကားလုံးတွေနောက်ထပ်ပို့ပြီးတော့တက်ဝင်မှုရှိအောင်ထပ်ပြီးတော့ဖြည့်ထည့်ပေးတာပို့ထပ်ပြီးတော့အထူးပြုပေးတဲ့စကားလုံးကိုဒီ modifier အထူးပြုပုတ်လို့ခေါ်တာပေါ့နော် okay modifier ဆိုတော့ modifier ဆိုခဏလေးက modifier ကိုပြီးမှစာကြောင်းတွေ့တဲ့ခါမှာလေဒီစာကြောင်းနဲ့ငါသုံးဖူးပါတယ်ဆိုတာဖြစ်လာလိမ့်မယ်ဟုတ်ပြီနော်ဒါကလေဟိုစာပိုက်ရေးတဲ့ခါမှာတော့ကိုရေးတော့ရေးသွားတယ်ကိုရေးလိုက်တာကဟိုဒီကနေ့ composition မှာတော့ဘယ်လို composition နဲ့ expository composition descriptive composition နဲ့ narrative composition နဲ့အဲ့လိုလေးတွေလာဟုတ်ပြီနော် composition ရေးတယ်ဒီမှာခါကျတော့အဲ့ဒီ composition ရေးတဲ့အခါမှာရေးလိုက်တဲ့စာကြောင်းတွေကဘယ်လောက်ပို့ပြီးတော့အတိတ်ပဲဘယ်လောက်ထိလေးနက်မှုရှိလဲmodify ဘယ်လောက်ဖြစ်တယ်လဲဆိုတဲ့ဟာလေးတွေကိုပြန်ပြီးတော့ပြောထားတာပေါ့နော်နောက်ပြီးအဲ့ modifiers ထဲမှာမှ2မျိုးထပ်ပြီးတော့ပြောထားတာပေါ့နော်2မျိုးကဘာလဲဆိုတော့
if a phrase is a gazoo, the point clause, the gazoo not subject by object by subject or verb by saja. A phrase net clause are described copia be able to copia be a noun the point pronoun could not be time now point pronoun would describe low be now. And now Nazar Nane Nazarigo copia be it is an adjectival phrase look correct, the point adjectival clause look correct. So can I need adjectival clause ka bale, adjectival phrase ka bale. So the two way no adjectival phrase look correct. Not the subject and verb by no adjectival clause look correct. Subject and verb mabaru, so the suit alone along tong long now beshi so adjectival phrase look correct. So to a badugo diga phobia be the less no. Noun ne pronoun go phobia de nyama tona go adjectival phrase look correct. Don't point adjectival clause look correct. The modify look that one no. Okay. The students in the room are noisy. So, Ubama Pitara. That the Patama exam modifiers ka adjectival phrase net only modifier. Yeah, at the Bono Patama Takua as the students in the room are noisy. So, Jaunari, something can I share Jaunariga Sunyane, right? Students in the room are noisy. So a phrase modifying a phrase ka particular in the room the gazoo the cookette the gazoo so daga talong nalong tonglong nalong tapure in talong the talong room tonglong so the phrase ka nalong like 1 2 3 there are three words in one phrase. So that phrase modifying the student bega student go modify like that student go attribute best student student or students are noisy student in the room so best student go students in the room she a student they go to so student afraid the phrase go modify like that the students so that now will modify like that how do know the students are noisy the phrase go the students ra how mienta tenda out teacher a day be she out pure like this so be student the student in the room so that phrase lo balo call it along nalong tonglong so the long tonglong she jang phrase lo call modify the phrase ka badu go modify lo de badu go attribute da le we tetana pyu da le badu go attribute badu go pian moment tha da le students so that now students ka nowဟုတ်တယ်နော် students ဆိုတဲ့ now ကိုပြန်ပြီးတော့ attribute ထားပြန်ပြီးတော့ modify လုပ်ထားတဲ့အတွက်ကြောင့်လို့ဒီတစ်ခုကိုဘာလို့ခေါ်လဲဒီ modifier ကို adjectival phrase လို့ခေါ်တယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့ phrase ကို modify လုပ်ထားတာ okay so we call it adjectival phrase လို့ခေါ်တယ် adjectival phrase နောက်တစ်ခုက the students who are in the room are noisy သူပဲဒါနဲ့ who are in the room ကျောင်းသူကျောင်းသားများအခန်းထဲမှာရှိတော်သူတွေအခန်းထဲမှာရှိတော်သူတွေဖြစ်တဲ့ကျောင်းသူကျောင်းသားတွေက are noisy ဆူညံ့တယ်ဆိုတော့ who are in the room ဆို who က subject နေရာမှာသုံးတယ် verb ကပါလဲ are subject လည်းပါတယ် verb လည်းပါတယ်အဲ့တစ်ခုလုံးကိုဘာလို့ခေါ်လဲ clause လို့ခေါ်တယ်သူကပြည့်စုံမှုရှိရ subject ရှိရ verb who ဆိုတဲ့ subject ပုံစံရှိရ are ဆိုတဲ့ clause ရှိရso time adiga main subject got the student main verb got are students are noisy aya ma not subject and verb thala the student who are in the room eri akhan ma share lu de ga ajaung da de ga noisy so the clause identify the student the clause ka badu ko identify လုပ်တာလဲပေါ်ပြပေးတာလဲဆိုတော့ the student ဆိုတဲ့ကလေးတွေ student အကြောင်းကြောင့်ဒါဒီ noun ကိုဒီ clause ကဒီ noun ဒီ clause ကဒီ noun ဖြစ်တဲ့ student ကို identify လုပ်ပေးတယ်ဒီအဲ့ဒါကိုဘာလို့ခေါ်လဲဒီ modifiers ကိုဘာလို့ခေါ်လဲဆို adjectival clause လို့ခေါ်တယ်ပုံမှန်တော့က adjectival phrase and this is adjectival clause clauses တွေတင်တော့က teacher ဟို clauses တွေတင်တော့ကဆို clauses ကဘာ clause adverbial clause တွေတော့တင်သွားတာပေါ့နော်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီခုတော့မသွားတော့ဘူးပေါ့နော်ဆိုတော့ဒါကဟိုပေါ့တခါရဲ adjectival clause ကိုပြောင်းနောက်တစ်ခုက it is they who are noisy they ကပါလဲ noun လား pronoun လား pronoun ဟုတ်တယ်နော်သူတို့ဆိုတော့ student က noun they က pronoun it is student it is they who are noisy ဆိုတော့ who are noisy ဆိုတော့ who က subject နေရာမှာသုံးနေ are က verb who are noisy subject verb ပါတော့ဒါကိုဘာလို့ခေါ်လဲ clause လို့ clause so this clause describe or modifying they သူ့ကို modify လုပ်တာလေဒီ they ဆိုတဲ့အကြောင်းအကြောင်းဒါ they ဆိုတဲ့ pronoun
Okay, they it's pronoun. So we also call this modifier. Dale modifier the underline look tari along modifiers the appear movement has. Okay, teacher. So we call this adjectival clause. We also call this modifier adjectival clause. Okay, do you understand adjectival phrase and adjectival clause? Yes. Okay, so the students are noisy. Simple. But which students? You want to modify the students. So where, who? The student in the classroom. And the student are noisy. You can make that simple sentence, but you want to modify that. Exactly the complete information. Student who are in the classroom, in the room, right? And students they. So which they? We don't know exactly. So who are noisy? Right? So pronoun. So we have to describe noun and pronoun. So describe a noun or a pronoun. Noun and pronoun modify we call it adjectival phrase, adjectival clause modifiers. Do you understand this one? Yes. Okay. All right. So next one adjectival phrase နဲ့ adjectival clause အကြောင်းကိုပြောတယ်။ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ဒီ noun နဲ့ pronoun ကိုအဓိကဖော်ပြပေးတဲ့အတွက်ကြောင့်လို့သူတို့ကို a noun နဲ့ pronoun adjectival clause နဲ့ adjectival phrase ဖြစ်တယ်။ In this modifier. Okay? So next, second, another one is if the phrases of clause modifier describe verb ဒီတစ်ခါခုနကတော့ noun နဲ့ pronoun ဒီနော်။နောက်တစ်ခေါက်က verb and adjective and another adverbs another verb နဲ့ adjective ရယ်နောက်ထပ်တခြား adverb ကို modifier အထူးပြုတဲ့ modifier ကဘာလို့ခေါ်လဲဆို the modifier is adverbial phrase or adverbial clause ခုနကတော့ adjectival ဟုတ်တယ်နော်ဒီမှာက adverbial phrase or adverbial clause. So there are two kinds that we describe from modifier, right? So the first one is adjectival clause and adjectival phrase. So noun and pronoun that modify like that. The adverbial phrase and adverbial clause. They modify a verb and adjective and another adverb go modify like that. Be moment be okay. You also use this one. ဒါလည်းကိုစာကြောင်းရေးတဲ့ခါမှာလည်းကိုသုံးတယ်။ဒါပေမဲ့ကိုခေါ်အဝေါ်လေးတွေပေါ့နော်။ခေါ်အဝေါ်လေးတွေဘာလို့ဒီလိုသုံးရလဲဟာကိုတော့ဒီမှာပြန်ရှင်းပြထားတာပေါ့နော်။ Okay, so another one, adverbial clause are usually introduced by subordinating conjunction. Subordinating conjunction ဆိုတာကလည်းပြီးခဲ့တဲ့မှာလည်းတစ်ခေါက်သင်ပြီးသွားပြီပေါ့နော် subordinating conjunction တို့ coordinating conjunction တို့ complex sentence လေ subordinating conjunction ကဘယ် sentence တွေပါတယ်လဲဆိုတော့ complex sentence ထဲမှာပါတယ် compound complex sentence ကြားပြမှာပါနော်အဲ့ဒီမှာ complex sentence ထဲမှာဒီ subordinating conjunctions ပါတယ်သူ့မှာကြားထဲကနေပါသုံး clause က when တို့ because တို့ where တို့ if တို့ all တို့ as if so စကားလုံးလေးတွေက subordinated so subordinate conjunction ကိုသိချာကြည့်ချင်တဲ့ဒီဟာလေးတွေကိုလေ you can type it နော်ကြိုက်ထဲလို့ရလဲပြီးတော့ဒီမှာ exercise တွေ explanation တွေလည်းတွေ့မယ် subordinate conjunction comma punctuation rules တွေပါသိလိမ့်မယ် so ဒီမှာ teacher ဒီမှာက subordinate conjunction ကဟိုပြီးခဲ့တဲ့ဟို1မှာလည်းသင်ထားပြီးသားဆိုတော့လေနော်အဲ့မှာလည်းတစ်ခါပါပြီးသွားပြီအကြောင်းမို့ပထမနဲ့ဒုတိယနဲ့အဆက်ရှိရပါတော့အဲ့လို so adverbial clause usually introduced by subordinating conjunctions so ဒီမှာက adverbial phrases adverbial clause အကြောင်းပြောတော့မယ်ခုနတော့က okay ခုနတော့ကတခုပြန်ပြောမယ်ခုနတော့က adjectival phrase နဲ့ adjectival clause သူကဘာတူကိုအထူးပြုတာလဲ noun နဲ့ pronoun ကိုအဓိက describe လုပ်တာ okay နောက်တစ်ခုကadverbial phrase နဲ့ adverbial clause က verb နဲ့ adjective နဲ့ another verb ကို modifier လုပ်တယ်နော် okay အဲ့ဒီ adverbial clause ကများသောအားဖြင့်ကဘာနဲ့အသုံးပြုလို့ရှိတယ်လဲဆိုတော့ subordinating conjunction ဆိုတော့ because တို့ where တို့ if တို့ although even though တို့ where တို့ unless as if တို့ if တို့နဲ့သုံးလို့ရှိတယ် okay so clause တစ်ခုလုံး clause လို့ပြောတဲ့အတွက်ကြောင့်တချို့ clause တွေကလေ subject ပါတယ် clause တွေများသောအားဖြင့် subject ရှိရယ် verb ရှိရယ် phrase မှာပဲဘာမှမရှိဘူးလေ subject လည်းမရှိဘူး verb လည်းမရှိဘူးဒါပေမဲ့သူကစကားလုံးနှလုံးသုံးလုံးလောက်ပေါင်းသွားပြီဆိုရင် phrase တစ်ခုဖြစ်တာစကားစု okay okay so this is how the second modifier and now for example the guest speaker spoke for 3 hours. The guest speaker is for 3 hours. You might adverbial phrase ka badugo modify lo dale. Spoke to the verb.
verb ကို modify လုပ်မှာနော်ပုံမှာပေးထား verb adjective adverb ဒီသုံးခုကို modify လုပ်မှာ so the guest speaker spoke for 3 hours so he spoke how many hours like 3 hours ဒီ 3 hours ကဘာ modify လုပ်တာလဲ spoke voilà စကားပြောတဲ့အချိန်ကိုပြောတာ so adverb phrase လို့ခေါ်ဘာလို့ phrase လို့ခေါ်လဲဆိုသူ့မှာ subject မပါဘူး verb မပါဘူး 1 2 3 တစ်လုံးထပ်ပို့တယ်ဘယ်နှလုံးလဲစလုံးကသုံးလုံးကြောင့်လို့ဘာလို့ခေါ်လဲ zagasu phrase so zagasu phrase လို့ခေါ်တယ် okay so ဒါကို adverbial phrase ဘာလို့လဲဆိုတော့ verb ဆိုတဲ့ verb spoke adverbial phrase modify the verb the verb ကိုလည်း spoke spoke ဆိုတဲ့ verb ကို modify တာ okay so we call it adverbial phrase because it doesn't have subject and a verb it has like 3 phrases for 3 hours so 1 2 3 so we call it phrase so adverbial phrase and next example the guest speakers stopped when and arrived when and arrived ma subordinate က subordinate conjunction when ဒီမှာပါရှိ subject ဆိုတဲ့ I ရှိတယ်ကျွန်တော်ဘာလို့ခေါ်လဲဒါ clause လို့ခေါ်တယ်ဘာလို့ခေါ်လဲ clause so that clause တစ်ခုဖြစ်တယ်ဆိုတော့ဒီခါပါ adverbial phrase ဖြစ်မလား adverbial clause ဖြစ်မလား adverbial clause ဟုတ်ပြီနော် okay the guest speaker stop ဖြတ်လိုက်တယ် when and arrive okay ဆိုတော့သူရောက်တဲ့အချိန်မှာမဖြစ်သွားရလဲအဲ့ဒီ modify လုပ်တယ်သူရောက်တဲ့အချိန်မှာ stop ဆိုတဲ့ verb ဖြတ်လိုက်တယ် okay ဘယ်ချိန်ပြလိုက်ရလဲဆို when and arrive ကိုရောက်လာတဲ့အချိန်ဒါကို adverbial clause ဖြစ်တယ် modify ရင်ဘယ်သူ the verb ဆိုတဲ့ stop ကို modify လုပ်တာပေါ့နော် stop ဆိုတဲ့ verb ကိုသူကပြန်ပြီးတော့ moment ပေးတာပေါ့နော်the guest speaker stop သုံးလို့ရတယ်ဒါပေမဲ့ stop ဘာကြီးလဲအဓိပ္ပာယ်ကမပြည့်စုံဘူးမရှိဘူးဟုတ်တယ်နော် when and arrive ခံရောက်လာတဲ့အချိန်မှာဆိုတော့ when and arrive ကို clause လို့ခေါ်လဲဘာလို့ဒီထဲမှာသူက subordinate conjunction when နဲ့သုံးထားတယ်ပြီးတော့ I ဆိုတဲ့ subject arrive ဆိုတဲ့ verb ပါတယ် when I arrived okay so do you understand adverbial clause yes okay all right next one is I couldn't understand her because she did not speak clearly, right? I couldn't understand her because she didn't speak clearly. So because, so she did not speak, subject she did not speak verb, right? She did not speak clause. What is subordinate conjunction? Because. Sajang idea na kupa, first idea and second idea, right? So because she couldn't speak clearly the kulonga clause today, the jamuba clause adverbial clause. Adverbial clause ka patugo modify lo dale verb ko le couldn't understand namale like that. She couldn't speak clearly, couldn't understand. Eri namale nai de aya ka ba phit ne le couldn't speak clear. I can understand her. You can stop there. Your namale I can understand her. You can stop there. But what happened? Why? Right? So because she did not speak clearly. Okay, so this is adverbial modified. Couldn't understand. Namle like that ayaga. Balu namle dale so she couldn't speak. She didn't speak clear. Okay, so this is also adverbial clause. Okay, so kuna donga apoma pita adverbial clause ka mya to apit ba ne la le subordinating conjunction when to because to where to this alone ne la le lo pyo ya no. So ဒီမှာလည်းတွေ့တဲ့အတိုင်းပဲ when တို့ because ဆိုတဲ့စကားလုံး subordinating conjunctions နဲ့ပါလာတဲ့ clause ဖြစ်တယ် okay so do you understand modifier yes teacher Tama modifiers what the first one modifier is like we call is adjectival clause adjectival phrase adjectival phrase and adjectival clause adjectival phrase and adjectival clause ကဘယ်တစ်ခုကို describe လုပ်တဲ့အခါမှာလဲ noun and pronoun for example there is student လဲ right ဘယ်မှာရှိလဲဘယ်သူကိုလဲသူလဲ clause နဲ့ပဲလာတယ်ဟုတ်ဘူးနော် clause နဲ့ပဲလာတယ်ဒါပေမဲ့သူရဲ့ clause ကဒီ clause ကnoun အနေနဲ့ noun ကိုအထူးပြုတယ်ဒီ noun student they noun နဲ့ pronoun okay second one ကadverbial phrase and adverbial clause ကဘယ်သူကို describe လုပ်တာလဲ
The verb. Execute another adverb. Another article adverbial clause ka ba ne la nya le subordinating conjunction. When or because to where or if or ne la. Okay, so the guest speaker spoke for 3 hours. 3 hours. Verb ကိုပေါ့နော် verb ကိုအဓိကသုံးထားတဲ့စာကြောင်းလေးတွေပေါ့နော် Okay, so another one ခုနက verb ကိုသုံးထားလိုက်ဒီမှာမြတ်တော့ verb တွေသုံးတာများတယ်ဟုတ်ပြီနော်တချို့စာကြောင်းတွေဆို adjective လည်းပါလာမယ် adverb တွေလည်းပါလာမယ် Okay, next example Meg doesn't know where she lost her purse သူဘာမှပြတ်သွားဒီမှာ present tense ဒီမှာ past tense နဲ့သုံးတာနော်ဒီမှာဆိုပြတ်သွားခဲ့လို့ past tense နဲ့သုံးတာဒီမှာအခု तू မသိတော့တာဖြစ်တာ Okay, second ဆိုခုနကဘာလို့ unity နဲ့ကြည့်မယ်ဆိုရင်ဒီမှာနည်းနည်းတော့ clash ဖြစ်တာပေါ့နော် and Meg doesn't know where she lost her purse doesn't know no မသိလိုက်တဲ့အရာပါလေမသိလိုက်တဲ့ အဲ့ကနေရာပြတ်သွားတယ်လဲဆိုသူမသိလိုက်ဘူးဆိုတော့ Okay, clause လို့ဘာလို့ခေါ်လဲ she subject verb she subject lost verb okay, so adverbial clause ဖြစ်တယ် adverbial clause modifying the verbs if the verbs ကို modify လုပ်တာလဲမသိတဲ့အရာ it doesn't know okay so it is an adverbial clause another one she will not come if she's not invited she will not come if she's not invited so if we use with conjunction ကဘာနဲ့သုံးလဲ if နဲ့သုံးတယ် if conjunction and then subject she verb not is not invited right? She subject this is called clause so တော့ဘာ clause ဖြစ်မလဲ adverbial clause အဓိကအထူးပြောလဲ adverbial clause လို့ခေါ်လဲဆိုတော့ verb ကိုပါလာတယ်ဟုတ်နော် verb modifying the verbs will not come okay Rosieလာခဲ့တယ် although she was not feeling well မကောင်းပေမဲ့လေဒေါ်လည်းပဲ although ဆိုတဲ့ conjunction ဒီ subordinating conjunction although she was not feeling well she came all right Rosie came so that subordinating conjunction she subject wasn't feeling well feeling is subject verb so we call adverbial clause so ဘာလို့ adverbial clause လို့ခေါ်လဲအဓိကဘယ်သူကို modify လုပ်တာလဲ the verb ဆိုတဲ့ came modify လုပ်တယ်အဓိကကို came ဆိုတဲ့အရာ modify လုပ်ချင် right so although she was not feeling well she came လာရတဲ့အကြောင်းရင်းလာတယ်သူနေမကောင်းပေမဲ့လည်းလာတယ် so this is adverbial clause modifying the verbs came another one is he will attend his class unless he's sick so unless he's sick unless ဆိုတဲ့ subordinating conjunction ကိုသုံးထားတယ် unless subordinating conjunction subject he verb is he is a clause တစ်ခုဖြစ်သွားပြီ so this is adverbial clause ဖြစ်တယ် modify unless he is sick attend he will attend တက်လိမ့်မယ် will attend မဖျားဘူးဆိုရင် unless he's sick သူမဖျားဘူးဆိုရင်သူတက်လိမ့်မယ် unless he's sick right so the verb ဘယ်သူတက်လိမ့်မယ် okay ဘယ်သူကိုသူပြရဒီတက်လိမ့်မယ်ကဒီတခု the adverbial clause က he unless he's sick ကသူမဖျားဘူးဆိုရင်သူဘာလုပ်မှာလဲ will attend okay so adverbial clause modify the verb will attend okay so do you understand this example modifier yes teacher adverbial mod clauses နဲ့ adverbial clause နဲ့ adjectival clause ကဘယ်လိုကွာခြားတယ်လဲဆိုတော့ခုနတုန်းက adjectival clause ကဘာပါမလဲ noun နဲ့ pronoun ကို noun နဲ့ pronoun ကပါတယ် adverb ကဘယ်ကိုသွားမှာလဲ verb ရဲ့ adjective ရဲ့ adverb ရဲ့ okay အဲ့ဒါကို modifier လုပ်မယ်ဆို adverbial clause ဆိုတော့ adverbial phrase ကိုခေါ်တယ်စကားစုအနေနဲ့ပဲလာမယ်ဆို adverbial phrase များတော့အဖြစ် adverbial clause နဲ့သုံးတာများတယ်အဲ့ဒီ adverbial clause တွေသုံးတဲ့နေရာမှာဘာတစ်ခုအများတော့အဖြစ်သုံးလဲ we have to use subordinating conjunctions okay so these two kinds of modifier adjectival clause and adverbial clause phrases and clause okay so do you understand these two modifiers yes teacher okay so here you have to choose assignment 1 the students formed their line when the bell rang ဆိုတော့ဖြစ်မလဲ adverbial clause modified verb doesn't know လားဘာဖြစ်မလဲဒါကိုအမှကြီးပေးမယ်ဟုတ်ပြီနော်1 2 3 4 5 6နောက်တော့အဖြစ်ကတော့ adverbial clause နဲ့သုံးတာများတယ် all right okay so do you understand modifier
Yes, teacher. Modifier ကတခုခုကိုအထူးပြုတာဟုတ်ပြီနော် Okay ပုံမှန် sentence နဲ့တွားလို့ရတယ်ဒါပေမဲ့ဒီ sentence ကိုကိုကပို့ပြီးတော့ရှင်းလင်းပြီးအဓိပ္ပာယ်ပို့ပြီးပြည့်စုံစွာကိုရှင်းချင်တယ်ဆိုရင်တော့like you have to use this kind of sentence for not modifier adverbial clause or adjectival clause adjectival phrase and adverbial clause and adverbial phrases okay so there are two and here this is another thing is we have another example I saw the beautiful girl singing the beautiful girl singing phrase တစ်ခုဖြစ်တယ်ဟုတ်ပြီနော်ဒီ phrase တစ်ခုနောက်ထပ်ပြန်ခွဲမယ် determiner pre modifier noun post modifier so ခုန modifier ခါကျတော့ adverbial clause နဲ့ phrase နဲ့ adjectival clause နဲ့ phrase ကိုခွဲထားတာဟုတ်ပြီနော်ဒီအောက်မှာပါနောက်ထပ် pre modifier ကပါလဲ post modifier ကပါလဲဆိုတော့ပြန်လာမယ်နော်ဒီ phrase တစ်ခုခွဲထုတ်တဲ့အခါမှာ the beautiful girl singing there got determiner beautiful pre-modifier adjective hold on up and girl got noun hat singing pre-modifier like post modifier got noun တိုင်ခင်လာတဲ့ noun hat before noun hat before noun hat မတိုင်ခင်လာတဲ့စာလုံးကို pre-modifier လို့ခေါ်တယ် after noun hat noun ရဲ့နောက်မှလာတဲ့စာလုံးကို post modifier လို့ခေါ်တယ်post modifier okay so number 1 က modifier ပြီးတော့ number 2 က modifier ထဲမှာမှ pre modifier ကပါလဲ post modifier ကပါလဲထပ်ပြန်လာအောင်ပါဟုတ်နော် so ခုနအပေါ်ကပုံစံလေးကိုပြန်ကြည့်မယ် what is pre modifier what is post modifier so you can see this one the beautiful girl singing the determiner beautiful adjective right so the adjective ကဒီ modifier က adjective အနေနဲ့သုံးထားတာဟုတ်ပြီနော်before noun and after noun. Pre-modifier comes before noun. Post-modifier appears after noun. Okay, so now look at the first pre-modifier. So it appears before noun or phrase had. Before noun, phrase had ma ayen la de matain khin la de so yin pre-modifier. Post-modifier ka ba le appears after a noun or noun had. Noun ပြီးမှဒါမှမဟုတ် phrase ပြီးမှလာတဲ့စကားလုံးကို post modifier လို့ခေါ်တယ် okay pre post ဟုတ်တယ်မလား pre အရင်လာတာကို pre နောက်မှလာတာကို post right post modifier okay ဆိုတော့ပထမအကြောင်းပြောထားတာက modifier အခုက pre modifier ကဘာလဲ post modifier ကဘာလဲဆိုတော့နောက်ထပ် topic ကပြန်လာပြီနော် okay so what is pre modifier so it is placed after determiner determiner ပြီးတဲ့နောက်မှာလာတဲ့ modifier ကဒါပေမဲ့ before the head of noun မတိုင်ခင်လာတဲ့ဒါမှမဟုတ် noun ရဲ့မဟုတ် phrase မတိုင်ခင်လာတဲ့ဟာဆိုတော့ခုနအပေါ်က example ပြန်ကြည့်မယ် determiner determine ရဲ့နောက်မှာလာတယ်ဟုတ်ပြီနော် determiner တို့ either တို့လေ and the determiner article တို့ the တို့ article တို့ determiner တို့နောက်မှာလာတယ်noun head ရဲ့တိုင်ခင်လာတယ်ဟုတ်ပြီနော် after determiner before noun head okay so this is called pre-modifier in the pre-modifier မှာ adjectives are widely used များသောအားဖြင့်ဘာသုံးတာများလဲ adjective ကို သုံးပြတာများတယ် so အဲ့ဒီ noun ကို modify လုပ်ချင်တာလေဒီတခုခု noun ကို modify လုပ်ချင်တယ်ဆိုရင်ကိုက adjective လှလှပပလေးသုံးရတယ်မလားဆိုတော့ adjective က mostly used in pre-modifier noun မတိုင်ခင်မှာ adjective လာတယ်အဲ့ဒီ adjective က pre-modifiers လို့ခေါ်တယ် okay do you understand this one yes teacher okay so now this is the example different types of pre-modifiers ကိုသုံးလိုက်တဲ့ pre-modifiers ကI had a holiday လဲသုံးလို့ရတယ်ဒါပေမဲ့ဒီ sentence ကိုပို့ပြီးတော့ပေါ့နော်အသက်ဝင်အောင်လှပအောင်တိတ်ပိတ်ရှိအောင် meaningful ဖြစ်အောင်ကိုကနောက်ထပ် pre-modifier တစ်ခုခုကိုထည့်မယ်အဲ့ဒီခါမှာ pre-modifier သုံးတဲ့နေရာမှာ adjective ကိုအသုံးများတယ် so adjective as a pre-modifier မှာဆိုရင် we had a pleasant holiday last week we had a holiday last week ဆိုတာသုံးတာရတယ် but it's very simple so you can use the better one more meaningful if you think it is more pleasant to make other people to understand or to make other people feel
happy to read your writing မှာကိုစာရေးလိုက်တဲ့နေရာမှာကိုရေးလိုက်တဲ့စာကကို deliver လုပ်လိုက်တဲ့ message communicate လုပ်လိုက်တဲ့စလုံးလေးတွေကဟိုပေါ့နော်လလပပလည်းဖြစ်ရမယ်အဓိပ္ပာယ်လည်းရှိရတယ်เนาะ so like we have to use an adjective as modifier we had a pleasant holiday last week so pleasant is an adjective so we use this one it's a modifier pre-modifier holiday က now so now မတိုင်ခင်လာတဲ့ဟာက pre-modifiers ဒီ holiday ဆိုတဲ့နောက်ကိုပို့ပြီးတော့အထူးပြုပြီးတော့ပြန်ပြီးတော့ holiday ကိုလာပအောင်မှုမှန်ထားတာဘယ်လို holiday မျိုးလဲတာယာလပတ်တော့အလိုက်ရဲ့ okay so it's make more beautiful sentence so ကိုရေးလိုက်တဲ့ဒီမနေ့ကပို့လိုက်တဲ့စာပိုက်လေးတွေရှိရဲ့some of you sent me the paragraph so ကိုရေးလိုက်တဲ့စာလုံးမှာကိုကကို pre-modify ရေးလိုက်သလားအဲ့ဒီစာပိုက်လေးတွေကိုပြန်ကြည့်လို့လည်းရတယ်ဟုတ်ပြီနော်ဒီတစ်ခုဒီ modifier အကြောင်းပုံပြီးသွားပြီဆိုရင်ကိုစာအကြောင်းကိုပြန်စစ်လို့ရပြီကျွန်တော် modifier သုံးသလား post modifier သုံးသလားခဏနေကြရင် restrictive clause သုံးသလား non restrictive clause သုံးသလားဒါလည်းကိုပြန်စစ်လို့ရတယ် okay so here the first one is adjective as pre-modifier another one now example I just give only one example တစ်ခုပဲပြီးထားဟုတ်နော် now as pre-modifier so now အနေနဲ့ဘယ်လိုသုံးမလဲ The remover expenses paid by your company are the remover expenses remover က now ဟုတ်နော် now မဲ့ expenses ကလည်း now မဲ့ ဒီ expenses ဆိုတဲ့ဒီကုန်ကျစရိတ်ပေါ့နော် remover expenses ကို remove လုပ်တဲ့ expenses က paid by your company ကပေးတာလားဆိုတော့ expense remover expense မှာအမျိုးမျိုးရှိရပါတော့ဘယ် expense လဲဆိုတော့ remover ကလည်း now အနေနဲ့သုံးတယ် now ဆိုတော့ဒီ expense ဆိုတဲ့ဒီ now sorry ဒီ now ဒီ expense ဆိုဒီ now မတိုင်ခင်သုံးလိုက်တဲ့ now as a pre-modifier okay another one adverb တဲ့သုံးတယ် adverb as a pre-modifier so adverb က very တဲ့သုံးတယ် we had a very pleasant holiday last week so ဒီမှာကြည့်The present holiday ကဒီမှာလဲ adjective right ဒါပေမဲ့သူ့ရှေ့မှာကဘာထပ်လိုက်လာလဲ very ဆိုတော့ပြီးတော့ပို့ပြီးတော့အထူးပြုတဲ့စလုံး right very ဆိုတဲ့ adverb ကရှိရယ် so very က adverb so ဘယ်လိုတာယာလပတ်တော့ holiday လဲ very pleasant holiday ဆိုတော့အဲ့ချိန် pleasant holiday က noun phrase တစ်ခုဖြစ်သွားတယ်တာယာလပတ်တော့ holiday ဘယ်လိုတာယာလပတ်တော့ holiday လဲ very အလွန်စွာ right holiday so we use very as an adverb as a modifier so adverb က before ဒီဟာလေးတွေမတိုင်ခင်မှာလာတယ် noun phrase မတိုင်ခင်မှာလာတယ် adverb okay another one is ing participle as modifier ing developing ဆိုတာ past present participle စလုံးနဲ့ထပ် ing ဟုတ်နော် so the developing country are doing well in garment business ကအဲ့လိုဟာလဲထဲချုပ်စက်ရုံတွေပေါ့နော် developing country တိုးတက်တဲ့နိုင်ငံတွေ so developing က countries က now ဘယ်လို country လဲ developing country now မှာမတိုင်ခင် before nouns မှာလာတဲ့စကားလုံး this modifier is called pre-modifier okay so the countries are okay countries there's many countries what country you have to mention specific idea specific place so developing countries are doing well in garment business so this one is pre-modifier countries go modify လုပ်တာဟုတ်ပြီနော်ပို့ပြီးတော့နားလေရလွယ်အောင်ဘယ်လို country developing country တိုးတက်နေတော့နိုင်ငံခင်မီဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်တော့နိုင်ငံ all right another one က ed participle ed ဆိုတာ participle ကတည်းက3ပေါ့နော်တတိယအကွက်မှာရှိရ verb ရဲ့တတိယအကွက် so as ed participle as modifier his father is a retired English teacher his father is an English teacher but here is a retired English teacher Hello teacherမျိုးလဲ retiring ဆိုတော့ဒါလည်း adjective နဲ့ပဲသုံးတာ right modifier so English teacher ဆိုတဲ့ noun ကို pre-modify လုပ်တာရှေ့မှာ modify လုပ်တဲ့ဟာ so we call it pre-modifier okay so do you understand pre-modifiers Yes, teacher. Yes, teacher.
Modifier kunaranga tongnoraga adjectival clause and adjectival phrases, and then adverbial clause and adverbial phrase. And now in the modifier we have pre-modifier. Okay, so sajang or usually pongmali tome asa. We had a holiday last week. We have a very pleasant holiday. We have pleasant holiday. So you can make it better one to be more interesting for the reader. Reader ga go look like go pure like this go can look like this ga popi saving says ya count down so ye sa jang the jang chin si like the po ma le muti who don't like the modifiers go attribute the okay. So this is the first one, pre-modifier. Okay, so do you understand pre-modifier? Yes, teacher. Okay, so sometimes you also write in your essay, right? Go you read the essay, madali de tong ne. Jali yo web pian pio ba lok de. Moment bida, modify pian lok bida, ti bida ya o pian pio modify lok bida, right? All right. So Simon. 2. You can write your own 5 sentences pre-modify. You can use an adjective, right? Now, adverb, ing participle or IED participle, the mang no pitare dame kuye your own sentence for that. Sabai homework job. This one is sentence saja. Okay, sentences di website. So, Simon, 5 sentences only of pre-modifiers. Okay, so do you understand pre-modifier? Yes, teacher. Okay, next one. Next one is post modifier. Post nang malar, it is a place after the head of noun or after the head of phrase. Noun and phrase to ye now to adiga the head of noun adiga noun no adiga noun and adiga phrase to ye noun ma la ye salongo post modifier. And now can be modified by following word. Now we're now the phrase the clause the word, the phrase the salon and now tell now find it now tabio modify now. Okay, so the maga different types of post modifier. So what are different types of post modifier? Adjective as post modifier. Adverb as post modifier, preposition phrase as post modifier, relative clause as post modifier, ing participle clause as post modifier. I just put only 5 here. So the first one, adjectives as post modifier. Adjective sick. They found her mother sick. Sick of her mother's red now and now. Adjective sick. And they found her sick mother piano do American they found her mother sick. Through got to me to it not piano like that. So they found her mother sick. Okay. Another one, this is adjective, sick adjective. They found her mother sick. So sick now malade now yet and now adjective got so this is a modifier, adjective as a post modifier. Another one, adverbs as post modifier. Adverbs got in my where to be like adverb we visit the house. Where to be penny where to like we visit the house where Shakespeare lived. Shakespeare needed to visit the lady. So the house here now the adverb. Where to the adverb? Okay, where? Demand this is not question, right? Okay, so where Shakespeare lived. Any Shakespeare needed near any able through visit the house. But visits like visit the house, visit somewhere. And so we call it adverb as modifier. And preposition phrase. Preposition phrase. The phrase so a white woman in jeans was watching me. White woman. The English no. In jeans. Jim would
watch me ကြည့်နေခဲ့တယ်အဲ့ဒါမှ a white woman was watching me သုံးလို့မရဘူးလားရတယ် a white woman ဒါပေမဲ့ you want to mention specifically you want to modify that woman so that woman ကိုအနောက်မှာ modify လုပ်မှာဆိုတော့ post modify လုပ်မှာဘယ် woman လဲ the woman in jeans ဂျင်းမောင်းနေနဲ့မိန်းကလေးဂျင်းမောင်းနေနဲ့အမျိုးသမီးဂျင်းမောင်းဝတ်ထားတဲ့အမျိုးသမီး was watching me so the woman က now in jeans က phrase in a preposition so a preposition တစ်လုံးနှလုံးတစ်လုံးနဲ့ပူတာကို phrase we call it phrase so the white woman in jeans was watching me all right got it double prepositional phrase now yeah and now မှာလဲ now yeah and now မှာ house လဲ now မှာ no woman yeah in jeans another one relative clause as post modifier we saw the boy ကောင်ကလေးကိုတွေ့တယ်အလုံးဆိုရပြီ I saw the boy ကောင်လေးကိုတွေ့တယ် okay ကောင်လေးများထဲမှာမှဘယ်ကောင်လေးလဲဆိုတော့ who was going to the market ဈေးကိုသွားနေတဲ့ကောင်လေးငါကဈေးကိုသွားနေတဲ့ကောင်ကလေးကိုတွေ့ခဲ့တယ်ဆိုတော့ဘာလို့ relative clause လို့ခေါ်လဲ clause ကဒီမှာ subject ဆိုတဲ့ why က who က subject အနေနဲ့လာတယ် subject was going verb so ဒါက relative clause as modifier the boy ကိုဘာလုပ်ပြရလဲ modify လုပ်ပြတာဘယ် boy လဲဈေးသွားနေတဲ့ကောင်ကလေးဆိုတော့ boy ရဲ့နောက် boy က noun ရဲ့နောက်မှာလိုက်လာတော့ post modifier right so this is clause relative clause as post modifier another one is ing participle clause as modifier ing လာမယ်A man wearing a gray suit left the office. A man left the office. သုံးလို့ရတယ် A man left the office. လူကြီးတစ်ယောက်ကရုံးကနေထွက်သွားလိုက်တယ်။ရုံးကနေထွက်သွားတယ်လူကြီးတစ်ယောက်သုံးလို့ရတယ်။ဒါပေမဲ့ you want to mention, you want to modify the man. အဲ့ဒီ man ကိုဘာလုပ်ချင်တာလဲ modify လုပ်ချင်တာ။ဘယ် man လဲဆိုတိတိကျကျဖော်ပြချင်တာ wearing a gray suit gray suit ကဒီအမိကိုရအနောက်တိုင်းဝတ်စုံနဲ့ဝတ်ထားသောလူကြီးဝတ်ထားတဲ့လူကြီးကိုလူကြီးကရုံးခန်းကနေထွက်သွားတယ် right a man wearing a gray suit left the office so ing wearing a gray suit so a participle clause a man wearing a gray suit participle clause as modifier okay all right so this is the different types of post modifier Okay, so do you understand post modifier? Example yes. Okay, so now malara pre modifier ga before now. How do you know? Mostly use adjective. And post modifier ga after phrase to okay. All right. So man wearing gray suits left the office. All right, so do you understand post modifier? Yes, sir. Okay, so now can I be time by post modifier, another 5 sentences of using post modifier. You can use as adjective post modifier, adverb as post modifier, prepositional phrase as modifier, relative or participle clause as post modifier. Okay? All right, so we have done number 1 modifier, number 2 post modifier, number 3 pre-modifier, post-modifier, number 3, right? 3 topics. And now, number 4 is adjectives and adverbs. So adjective and adverbs go, modifier go. You know? Adjective go, adverb ga yo, nakulo nga modifier today. Adjectives and adverbs are both modifier. Nakulo modifier. If it is described a noun or pronoun, noun နဲ့ pronoun ကိုအဓိကပေါ့နော် describe လုပ်ပေးမယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီ modifier က the modifier is an adjective အဲ့ modifier ဘာဖြစ်ဖို့များမလဲ adjective ဖြစ်တယ် if it describe a verb ရဲ့ adjective ရဲ့ another adverb ကို describe လုပ်မယ်ဆိုရင်ဒီတစ်ခု modifier ကဘာဖြစ်မလဲ adverb ဖြစ်မယ် adjective နဲ့ adverb နှစ်ခုလုံးကိုခွဲထားတာ right So we have to know separately adjective and adverb. Oops. All right. Oh, wait a minute. Go back there. Okay. Can you sign up? All right. So, 2, noun and pronoun,
adjective, verb, adjective, adverb, as a modifier, as an adverb. Okay, so now we are going to talk about number 4, adjective and adverb. All right, so I think it's more 1 hour, 8 minutes more. Okay, so now look at that. Rosie is an efficient teacher. So efficient is apa? Adjective, right? Adjective. At the adjective describe a teacher. Teacher, so noun will describe that. Noun and pronoun. Adjective. So the first one, adjective. Rosie is an efficient teacher. Rosie is a teacher. We can say Rosie is a teacher. That's enough, right? But instead of using the very simple like Rosie is a teacher, we don't want to use this as a simple. We just want to make it more. We want to modify the teacher. Right? We want to modify the teacher. Rosie is an efficient teacher. So what is an adjective? Adjective is efficient. So efficient describe a teacher. So teacher ga noun, right? So we want to describe now the teacher to make it, to modify the teacher, efficient teacher, okay? And next one, she is efficient. So she's efficient, right? So she got subjective, hold on, no? Subjective, she got subject, the subjective complement got modifying she. The modifying she pronoun, the pronoun will modify loma. So this efficient is adjective efficient, adjective modifier. And number 3, they are excellent students. They are students. You can use simply. But to make your sentences more meaningful, okay, the better one, you can think about the adjective. You can use modifier. The modifier go tong like we can use like adjective modifier here. So an adjective describe student, and the adjective excellence the excellence to the adjective but do go describe look that left. Students to the noun. Students to the noun go describe modify look there. Okay, so they are student. We can use they are student, but we want to modify the students with the better writing. So they are excellent students. So this excellent is an adjective. This adjective describe this noun student to make it better sentence. Okay. The next one, we can also use they are excellent. Adjective excellent. So subjective complement modify they, so their pronoun. They, so their pronoun will modify loma. Okay, so the adjective got excellent, so the adjective. So earlier we talked about this. If we describe a noun or pronoun, modifier is an adjective, right? Noun and pronoun describe look as the long we call it is adjective. Okay. So when do we use adjective? When do we use adverb modifier? Adjective modifier and adverb modifier. So for example, I give you Rosie is an efficient teacher. We can also use Rosie is a teacher. But we want to modify that teacher with a better writing, efficient teacher. And next one, they are excellent student. We can also use like they are students. But we just want to make this now give modifier, excellent adjective. The modifier can like the blue student, they like excellent students. All right, so do you understand this adjective modifier? Yes, teacher. Okay, so now write 5 modifier, adjective modifier. Okay, can you write that? This is number 4, assignment A. Okay, next one. All right, so this is adjective modifier. So earlier, modifier, both adjective and adverbs are modifier. If this describe noun or pronoun, we modifier is adjective. If it describe verb, adjective, and another adverb, its modifier is an adverb. So now we just talk about adjective, right? Adjective modifier. And it's homework. And next, talk about modifier, adverb modifier. So this is adverb. She teaches, okay, teaches. She teaches efficiently. So how does she teach? Efficiently, so the adverb, right? Adverb describe the verb.
teaches သင်ယူတဲ့အရာကိုပို့ပြီးတော့လေးနဲ့သွားအောင်ပို့ပြီးတော့ပြည့်စုံသွားအောင် adverb ကဒီ adverb modify ကဒီ verb ကိုပို့ပြီးလေးနဲ့သွားအောင် describe လုပ်ပြရတယ် right it's make that one better one so Rosie teaches efficiently so an adverb describe the verb